Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цыбыртӕн абон эфиры. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуыр кӕнынмӕ цы курсанттӕ ацӕудзысты, уыдонӕн абон уыд ардбахӕрд. Коронавирус нӕ нымӕгдӕр кӕны. Дохтыртӕ сидынц ӕдасдзинады нормӕтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн Цхинвалы байгом нывгӕнджыты равдыст. Нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуыр кӕнынмӕ цы курсанттӕ ацӕудзысты, уыдон абон цытджын ӕгъдауӕй ард бахордтой, цӕвиттойнаг кӕй уыдзысты, уый нысанӕн. Цытджын церемони уагъд ӕрцыд Кады аллеяйы. Курсанттӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм цы 25 курсанты бахауд, уыдон абон Кады аллеяйы раз президент ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджыты, стӕй ма сӕ ныййарджыты раз бахордтой ард. Клянусь соблюдать Конституцию и законы Республики Южная Осетия, уважать и соблюдать права и свободы человека и гражданина. Клянусь достойно переносить связанные со службой в органах внутренних дел трудности, быть честным, мужественным, бдительным сотрудником. Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты курсанттӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатоли. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ сыл ӕвӕрд цӕуы стыр бӕрндзинад. Фыццаг рады дӕр уал хъуамӕ сӕхи равдисой хорз, стыр хъусдард аздахой сӕ ахуыры процессмӕ, фӕстӕмӕ ӕрыздӕхой цӕттӕ специалисттӕй ӕмӕ тох кӕной фыдракӕндты ныхмӕ. Будьте достойны тех людей, которые служили до вас. Будьте достойны тех людей, которые сегодня с честью и достоинством служат народу Республики Южная Осетия. И будьте достойны тех людей, которые отдали свою жизнь для того, чтобы вы сегодня имели возможность получать знания, учиться и работать во благо нашего народа. Хуыцау Уастырджы ӕмӕ ӕмзӕдтӕ зуӕрттӕ ӕххуысгӕнӕг уӕд. Ӕвзонг барадхъахъхъӕнджытыл ӕвӕрынц сомбоны стыр ныфсытӕ, банысан кодта йӕ раныхасы мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Пухаты Мераб ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Вы возлагаете на себя ответственность, ответственнее и благороднее обязанности представителя государственной власти в борьбе с преступностью и охране правопорядка. Желаю вам крепкого здоровья, больших успехов в учебе и в службе на благо Отечества. Разрешите от имени ветеранов Министерства внутренних дел поздравить вас с принятием присяги, пожелать вам достойно служить своему народу, во благо своего народа и пожелать вам всего того, что делает человека счастливым по-настоящему. Будьте достойны наших предков, будьте достойны ветеранов, которые с честью и достоинством выполняли свои обязанности по защите прав, здоровья наших граждан. Курсанттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы къухдариуӕгадӕн, Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты сын ахуыры фадат кӕй радтой, уый тыххӕй. Мӕн абон уӕрӕдуйӕлтӕ, Ирыстон адӕм сымахыл куыд тыхсынц, мӕнӕ цингӕнгӕ, афтӕ фондзазы фӕстӕ зӕбӕхӕй цы сахуыр кӕнат, фӕстӕмӕ та сӕ сӕвӕд, афтӕ цин кӕнӕм, хӕхсӕв бакӕнӕд. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ президентӕн, нӕ хицауадӕн, Уырысы хицауадӕн, кӕсы Ирыстоны сывӕллӕттӕн хицӕн кӕнын байдайын чалаздӕр лимиттӕ. Зынаргъ республикӕйы сӕргълӕууӕг, нӕ цытджын мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ! Фӕнды мӕ зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ, ахӕм фадат нын кӕй радтат, цӕмӕй Уӕрӕсейы зӕххыл сахуыр кӕнӕм ӕмӕ абон сӕрыстыр стӕм, нӕхи зӕххыл арт кӕй хӕрӕм. Арфӕ кӕнын уыцы офицертӕм, абоны мадзалмӕ нӕ чи бацӕттӕ кодта. Ноджы ма мӕ бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын нӕ ныййарджытӕн. Абон куыд махӕн, афтӕ уыдонӕн дӕр сӕ бӕллиц сӕххӕст, ӕмӕ сӕ номӕй дӕр зӕгъын стыр бузныг. Ацы аз Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрад Хуссар Ирыстонӕн радта уӕрӕх професситӕ равзарыны фадат. Компьютерная безопасность, правовое обеспечение национальной безопасности, специальные радиотехнические системы и экономическая безопасность. После отбора высшие учебные заведения, после окончания конкурсного отбора прошли курс молодого бойца в Центре профессиональной подготовки МВД Республики Южная Осетия. Курс длился месяц и 10 дней. Срок обучения 5 лет, и после окончания вузов они приедут уже сюда к нам и будут работать в органах внутренних дел Республики Южная Осетия. Мадзалы кӕрон ИОС адӕми алӕугӕ ссардтой Ирыстоны ӕдзард хъайтарты рухс нӕмттӕ ӕмӕ ӕнусон арт систой зӕрдылдарӕн къамтӕ. Кокойты Анжела, Гуыззӕттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Республикон бирӕпрофилон медицинон центры сырх зонӕйы хос кӕнынц 52 рынчынӕн. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы сӕ хӕлцмӕ дӕр. Нӕй сын гӕнӕн уӕззау хӕринӕгтӕ хӕрӕн. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры сырх зонӕйы ныридӕгӕн ис 52 рынчын коронавирусы инфекциимӕ. Медицинон центры инфекцион хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Элеонорайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, се хсӕн ис уӕззау рынчынтӕ дӕр, фӕлӕ сӕ уавӕр у стабилон. Это длительно болеющие пациенты. Сопутствующими заболеваниями у них являются ишемическая болезнь сердца, гипертоническая болезнь, сахарный диабет, онкологическая патология. Есть пациенты, которые одномоментно получают еще сеанс гемодиализа. Это состояние, безусловно, отягчает течение коронавирусной инфекции, утяжеляет их самочувствие. Къуырийы райдианы сырх зонӕйы амард дыууӕ пациенты: 80-аздзыд сылгоймаг ӕмӕ 87-аздзыд нӕлгоймаг. Республикӕйы сӕйраг инфекционист Джиоты Элеонора куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ коронавирусы инфекцийӕ хос кӕнынӕн бирӕ хатт дохтыртӕ пайда кӕнынц гормоналон хостӕй. Уымӕ гӕсгӕ рынчынтӕн нӕй уӕззау хӕринӕгтӕ, ома сойджын продукттӕ хӕрӕн. У нас пациенты и так страдают сахарным диабетом, и на фоне проводимой терапии у них нестабильные цифры гликемии. Я неоднократно обращалась к нашим согражданам, чтобы в красную зону передавали только лишь питьевую воду и свежие фрукты, овощи. К нам же в любое время суток приносят все разнообразие кавказской кухни, включая купаты, включая пироги, хинкали. Радон хатт та дохтыртӕ фӕдзӕхсынц, цӕмӕй рынчынтӕн хӕссой ӕрмӕстдӕр дон, халсӕрттӕ ӕмӕ дыргътӕ. Безусловно, нарушается рацион наших пациентов, и с последствиями вот этих нарушений мы потом возимся весь вечер, всю ночь. У них скачут цифры гликемии. Я просила бы, чтобы в определенное время, это с 16 до 17 часов, приносили передачи для пациентов, и там была только лишь питьевая вода и свежие фрукты, овощи. Это функция буфетчиц, и именно в это время, с 16 до 17, они располагают свободным временем для доставки передач пациентам. Цӕмӕй ӕрбахӕсгӕ хӕринӕгтӕ рынчынӕн ма хъыг кӕной, уый тыххӕй хъӕуы дохтырты домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, Эдеяйы Фимкина, информацион рауагъд «Абон». Горӕх хӕдзар райста гуманитарон ӕххуыс. Медицинон ӕрмӕджытӕ ӕрӕрвыстой не мбӕстӕгтӕй Уӕрӕсейы чи цӕры, уыдонӕй иу къорд. Цхинвалы гуырӕн хӕдзармӕ ӕрбаластой гуманитарон ӕххуыс. Ӕрӕрвыстой Уӕрӕсейы Федерацийы не мбӕстӕгтӕй чи цӕры, ахӕмтӕ. Акцийы организацигӕнджытӕ бахатыдысты, цӕмӕй сӕ нӕмттӕ баззайой сусӕггондӕй. Ӕххуысы алцыдӕр ис мадӕлтӕ ӕмӕ ноггуырдтӕн. Для малышей вот эти одноразовые комплект для получения УФО излучений, благодаря которому у нас вот так консервативно снижается билирубин. Большое им спасибо. Еще, значит, вот пеленочка это такая, когда рождается такой незрелый ребенок, у которого терморегуляция еще слабо развита, ее вот заворачиваешь, и как бы в коконе сохраняется тепло, и ребенка более комфортно. Когда женщина поступает для оказания и для лечения, вот когда они патологии у нас, скажем так, 90% всех лекарств есть. Хӕрзаудӕн ӕххуыс ис 17 хуызы медицинон ӕрмӕджытӕ. Уыдоны сконды фӕйнӕ 800 сӕры ноггуырдты дзаумӕттӕ, лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕн, судзинтӕ, катетертӕ, пластыртӕ ӕмӕ бахилатӕ. От имени Министерства здравоохранения хотим выразить огромную благодарность нашим соотечественникам, которые находятся в Москве, за оказанную гуманитарную помощь. Цхинвалы гуырӕн хӕдзары ис нырыккон ифтонгад. Уый цӕрджытӕн фадат дӕтты уӕлдӕр технологион медицинон лӕггӕдтӕ бакӕнынӕн. Йӕ мидӕг ис гуырӕн хайад 30 адӕймагӕн, гинекологион дыууынӕн, физиологион дӕсӕн ӕмӕ консультацигӕнӕн хайад та 50 адӕймагӕн. Тыбылты Эльвира, Цуциты Марианна, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы хӕрзаудӕн акцийы фӕрцы къахдзаумӕ исынц ӕххуысхъуаг бинонты сывӕллӕттӕ. Хӕрзаудӕн хъуыддаг чи аразы, уыдон нӕ бафӕндыд сӕхи раргом кӕнын. Акцийы фӕдыл бахатыдысты ӕнахъомты фарстыты фӕдыл инспектор Гатайты Лалимӕ. Ацы хъуыддаг хӕрзаудӕн акци нӕу. Ацы хъуыддаг у сыгъдӕгзӕрдӕ арӕзт цы хорздзинад ӕрцӕуы, ахӕм цау. Нӕ республикӕйы цалдӕр амалиуӕггӕнӕджы бафӕндыд цыбыркъух бинонтӕм фӕкӕсын ӕмӕ сӕм ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнын. Уый фӕдыл уыдон бахатыдысты Гатайты Лалимӕ, цӕмӕй сӕм фӕкӕса дзабыртӕ байуарыны хъуыддаджы. Лали ӕрмӕст ӕнахъомты фарстыты фӕдыл инспектор нӕ, фӕлӕ ма у активон ӕхсӕнадон архайӕг ӕмӕ йӕхимӕ хӕс райста, цӕмӕй амалиуӕггӕнджыты хъуыддаг ӕххӕст ӕрцӕуа. Ерын мах милицӕйы кусджытӕ стӕм, благотворительный фонд не стӕм, фӕлӕ нын вӕййы ахӕм хабӕрттӕ, ӕмӕ нӕм фӕкӕсын байдайынц нӕхи горӕты адӕм, кӕсытӕн ис магазинтӕ, кӕсытӕн ис гыццыл цыдӕр фӕрӕзтӕ. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ акалинаг кӕмӕдӕр цыдӕр ис, иууылдӕр стӕм хистӕр кары адӕм, мӕ зонӕм, сорт куыд зын у, уый. Ӕмӕ мӕм ӕрбахатыдис мӕнӕ саботы иу нӕ магазинтӕй иу, ӕртӕ Ленины уынгыл ис магазин, стӕй ма знон мӕ кусджыты фарстон, зӕгъын, чи сты, сысты. Мӕ мын загътой, нӕуи раст куы зӕгъон, уӕд нӕдӕр сӕ фӕндыдис ӕмӕ йын йӕ ном загътаин, фӕлӕ афтӕ раст нӕ вӕййын байдал. Адӕймаг хъуамӕ бузныг журын дӕр зона. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд Лариса хуыйны Ленины уынгыл ис магазин, мӕ Мадлена дыууӕ чызгы сты, ӕмӕ мын загътой, о, мадам, нӕм ис прошлогодняя коллекция. Стӕ уыдӕттыл ма кӕм вӕййын байдау ныхас. Тынг зынаргъ дзаума сты. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ, Хуыцау сын ноджы бирӕ раттӕд. Гатайты Лали ма нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ къахы дарӕс уарын райдыдтой абон, фӕлӕ дзы райсомӕй нырмӕ адӕм ахастой дыууын фӕлыстӕй фылдӕр. Ацы хорз хабар чи сарӕзта, уыцы адӕмы нӕ фӕндыд сӕ нӕмттӕ зӕгъын. Фӕлӕ Лали растыл банымадта, цӕмӕй сын бузныджы ныхӕстӕ зӕгъа. Уый размӕ дӕр ма нын уыдис иу уыдон дӕр жабыртӕ уыдысты, пысултӕ дӕр, жаматӕ дӕр уыдис. Губиева Зарина, уымӕн ис ус дӕр ис йӕхицӕн интернет-магазин, кӕсы спортивный жама уӕй кӕны. Ӕмӕ уый акцион уыди, хӕс хабар дӕр акцион, уый хатт ма зӕгъон, мах милицӕйы кусджытӕ стӕм, ӕндӕр благотворительность мӕ ницы бар дарӕм. Ӕмӕ дам куыддӕр йӕхи социалон страницӕйы Инстаграм сарӕзта, афтӕ ма лотерейный билеттӕ кӕстӕн уыди номинальный 250 рублей. Ӕмӕ сӕ адӕм лхӕдтой. Ӕмӕ ӕрӕмбырд ис ӕхца, ӕмӕ 133 пара кроссовкӕтӕ мах байуӕрстам, 133 парайы. Гатайты Лалийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ацы хъуыддаг фыццаг нӕу. Уый размӕ къахы дарӕс байуӕрста блогер амалиуӕггӕнӕг Гуыбеты Заринӕ. Хорз хъуыддаг чи аразы, уый ӕрмӕст искӕмӕн нӕ аразы, алы адӕймаг дӕр йӕ раст къахдзӕфты фӕстӕ. Йӕхӕдӕг дӕр ысвӕййы амондджындӕр. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». 13 азы сӕххӕст уыдзӕн, Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уӕд цы историон цауыл. Уый фӕдыл телеуынынады уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой, уӕдӕй нырмӕ саразын цы бантыст, афтӕ ма дунейы ӕхсӕнады дывӕр стандартты политикӕйыл. Уӕрӕсейы Федерацийы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады банымайыны боны размӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ауагъта тымбыл фынг. Цы бантыст 13 азы дӕргъы саразын дунейон ӕхсӕнады дывӕрсон стандарттӕ? Ацы фарстытӕм ӕркастысты студийы уазджытӕ. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ банысан кодтой, информацион хӕстӕн цы ахсджиаг нысаниуӕг ис, уый, ӕмӕ ацы хъуыддаджы журналистты хайадист. Паддзахиуӕгад сфидар кӕнынӕй дарддӕр ма нӕ республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ йӕ адӕмӕн стратегион нысан у дыууӕ Ирыстон баиу кӕнын, банысан кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Народ Южной Осетии, мы все лично уверены, что никаких движений, можно сказать, в плане там отзыва, признания или в плане там прекращения каких-то договоров с Южной Осетией у России не будет, потому что Россия четко высказалась, что имеет в лице Южной Осетии стратегического партнера, и на равноправных условиях заключены договора межгосударственные, которые четко выполняются как с российской стороны, так и со стороны Южной Осетии. Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Дмитрий Медведевы историон барамындыл бафыссыны нывтӕ уӕд федтой ӕнӕхъӕн дунейы. Уӕрӕсейы къухдариуӕгады рахӕсгӕ фӕндон уыд рӕстӕгыл ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ссис хъысмӕт скъуыддзагӕн. Дискуссийы хайадисджытӕ уыдысты иу хъуыдыйыл хӕст: 26 август ссис дунейы геополитикон уавӕры фӕивды бон. Президент Медведев, подписывая документ о нашем признании, предварительно совершенно ясно высказался на весь мир. Он сказал так, цитирую: «Прежний миропорядок рухнул. Отныне Россия будет отстаивать свои интересы твердо». Вот сегодня мы видим последствия этой принципиально новой политической, и я бы даже сказал, историософской установки, которую Россия тогда озвучила устами своего президента на то время. То есть Южная Осетия в этом смысле стала вот именно Рубиконом. Ацы темӕйы фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой тымбыл фынджы иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Нӕ адӕмы ӕнусон бӕллиц, нӕ хӕдбардзинад нын Стыр Уӕрӕсе кӕй банымадта, уый ӕгӕрон цины хабар ссис алы ирон адӕймагӕн дӕр. Нӕ тыхсты сахат нӕ цӕгаттаг хъомысджын паддзахад ӕрбалӕуд нӕ фарсмӕ ӕмӕ нӕ бахъахъхъӕдта стыр фыдбылызӕй. Ныр абон нӕ республикӕйы адӕм цӕрынц сабыр цардӕй ӕмӕ иумиагӕй нӕ фадӕттӕ нӕ куыд амонынц, афтӕ аразӕм нӕ сомбоны цард. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатима, Эдея Ефимкина, информацион рауагъд «Абон». Ацы ӕрмӕгмӕ ӕнӕхъӕнӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад нын Уӕрӕсе куы банымадта, уыцы историон цауы фӕдыл уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Уыдон фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд нывгӕнджыты равдыст. «С любовью к России» ахӕм номимӕ Анахарсисы номыл республикон библиотекӕ байгом ис Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты куыстыты равдыст. Мадзал нысангонд у Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уымӕй 13 азы кӕй рацыд, уый цытӕн. Равдысты хайад райстой 80 нывгӕнӕджы, аивадуарзджыты размӕ рахастой 36 куысты. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд культурӕйы министрад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы хъӕппӕрисӕй. Для меня лично это День Победы. Можно сказать, со слезами на глазах, даже больше. Потому что, как художнику, эта дата уберегла от всех снарядов в дальнейшем, от бессонных ночей. И наши художники стали творить спокойно, не напрягаясь, не боясь за свою жизнь, жизнь своих близких. Мадзалы хайад райста хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий. Всех хочу поздравить с Днем признания независимости Республики Южная Осетия, с 26 августа вас всех, всех благ, мирного неба над головой и спасибо всем. Равдысты хайад чи райста, уыцы нывгӕнджытӕн лӕвӕрд ӕрцыд чысыл риуылдарӕнтӕ. Краскӕты палитрӕйы хуызы уыдон сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыдысты равдыстмӕ. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.